Nikanarsaalluni tiinganiarneq akuersaanngilluinnarparput. Erseqqissunillu malittarisassaqartariaqarpoq, partiit siuttuisa ilaasa tamanna KNR-imut naqissuserpaat. Inuit ataqqineqaratik killissaminnik qaangiiffigineqartartut akiorniarlugit suliffiusumi taamaaliortoqarsimatarsimanera akueriuminaatsorujussuuvoq. Tamakkuupput ilaatigut pingasunngornermi Qanoruumi ilanngutassiaatigut, isiginnaarluarisi. Nikanarsaalluni tiinganiarneq akuersaanngilluinnarparput, erseqqissunillu malittarisassaqartariaqarpoq. Partiit siuttuisa ilaasa KNR-imit oqaloqatigisatta naqissuserpaat. Inuit Ataqatigiinniit siornatigut partiip avataaniit partiimi ilaasortaq oqaatsitigut nikanarsaalluni tiingaffigisimammagu Inatsisartut Siulittaasoqarfianut anngussisoqarnikuunera oqaatigaat. Uani partiit allaffeqarfiani nikanarsagaalluni tiingaffigitittarneq kingullertigut oqallisaaqaaq. Ajuusaarnarpoq, aamma tamatta pisussaaffigivarput, ataqqinnittuut pissuseqarnissarput. Akuerineqarsinnaanngilluinnartutut isigivarput unitsinneqartariaqarlunilu. Inuit ataqqineqaratik killissaminnik qaangiiffigineqartartut akiorniarlugit suliffiusumi taamaaliortoqarsimatarsimanera akueriuminaatsorujussuuvoq. Demokraatit iluanni taamatut pisoqarnikuunngilaq uanga peqataatillunga. Inuit Ataqatigiinnilu ilaasortaq oqaatsit atorlugit nikanarsagaalluni tiinganiarfigitittoqarnerata kingorna Inatsisartut Siulittaasoqarfianut naammagittaalliuteqarnikuusoq siulittaasup tulliata KNR-imut oqaatigaa. Qangalu pisimanersoq oqaatiginagu ima oqarpoq. Qaangiiffigitissimalluni nalaataqarsimagaanni nalunngilarput Inatsisartuni ilaasortat sumut saaffiginnittartut, tassa siulittaasoqarfimmut qanoq pineqarsinnaanera saaffiginnittarneq taanna, tassami misilittagaqarfigivarput. Nikanarsaalluni tiinganiartarneq Partii Naleqqami pineq ajortoq Hans Enoksenip oqaatigaa. Tamatumali ileqquunerarneqarnera Hans Enoksenip tupiginngilaa. Tassami taamatut naliliisarnerit tupinnarpallaarunanngillat aamma. Immaqa ilaatigut ikasarlutik pissusilersortut taamatut niunngarneqartarput. Aamma Demokraatit iluanni nikanarsaalluni tiinganiartoqartanngitsoq siulittaasuugallartup oqaatigaa. Demokraatit iluanni taamatut pisoqarnikuunngilaq uanga peqataatillunga. Partii Naleqqamiit neriuutigaat pisoq ilinniarfigineqassasoq. Malittarisassami sukaterunikuuvugut, uagut sanavugut takutinniarlugu akuerinngikkupput aammalu inuit ataqqinassusia taanna innersorneqassanngitsoq aamma sulisuut taamatut pineqarsimagunik ingerlaannaq siulittaasumut apuussiarnissaanik malittarisassat ikkuppagut. Inuit Ataqatigiinnilu isumaqarput innuttaasunut tamanut maleruagassaqalertariaqartoq. Taamaammat massakkut kissaatiginartunut ilaatipparput aamma sumiikkaluaraanniluunniit, Inatsisartuniikkaluaraanni suliffeqarfimmik allamiikkaluaraanniluunniit, taamatut pissusilersornerit qanoq tiguneqartarnersoq, qanoq passunneqartassanersoq tamakkua aamma maleruagassiuunneqartariaqartut. Demokraatiniillu eqqartuineq aqqutissaanerarpaat. Eqqartuinerusariaqarpugut inuiaqatigiinni imaanngitsoq uagut suleriaatsitsinni politikkikkullu taamatut qanittumi sulisunik pisoqarmat, aatsaat uittoqalissasoq taamaattoqanngilaq, ajornartorsiut una inuiaqatigiinni ukiorpassuanngulertuni ajornartorsiutigisimasarput qaangerniassagutsigu eqqartuinerujussuusariaqarpugut. Siumut aamma Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen tusagassiuutinut ualimut ima nalunaaruteqarpoq. Partiimi allattorisimasatta suliassaataannut tunngatillugu toqqaannartumik oqaaseqarsinnaanngilanga, soorlulusooq aamma inummut tunngasutigut allanut aamma oqaaseqaqqusaannginnama. Erseqqissarlara inunnut allanut innarliinerit qanorluunniit ittut akuerineqarsinnaanngimmata aammalu qaqugumulluunniit akuerineqanngisaannartussaammata. Tamanna Siumukkunnut atuuppoq, soorlulusooq aamma suliffeqarfinnut allanut atuuttoq, Kim Kielsen allappoq. Kisimiittutut misigineq, kanngusunneq, kamanneq nikanarsagaalluni tiinganiarfigineqarsimagaanni aqqusaarneqarsinnaasartut tarnip pissusaanik ilisimasallit arnat qulit Siumumut attuumassuteqartut saqqummereersullu oqaluttuaraa. Tiinganiarfigineqarnerullu kingorna ingerlaannartumik oqaatiginnissimannginneq nassuiaatissaqarluartoq taanna oqarpoq. Upperineqarnavianngilasi, upperineqarnavianngilasi, upperineqarnavianngilasi. Nikanarsarneqarluni tiinganiarfigineqareernerup kingorna inunnut kingunerluutaasinnaasut Inuk Poorup Bangip immikkut ilisimasaqarfigai. Arnallu ukua taama pineqareernermik kingorna saqqummersut oqaatigisai ilisarai. Amerlasoorpassuartigut taamatut soorlu ingerlapallanneq, supallanneq, immaqa sunngitsuusaapallanneq pisarpoq qerineqamani pinerata nalaani. Nikanarsagaalluni tiinganiarfigineqarnermi imminut illersorniarluni illarnerit, susinnaajunnaarnerit ilaatigut ilisarnaataasinnaapput. Illarneq qianerlu taakku pinngorfiat assigiippoq. Taamaammat isumaqarsinnaapput assigiinngitsunik, kisianni illersuutaavoq aamma illarneq. Tarnikkut illersuutaavoq, sunngitsuusaarnermik illersuutaavoq, soorlu annilaanganermik aamma peqarluni illalersinnaasarpugut aamma. Aki-Matilda Høegh-Dam, politikeri inuusuttoq imminut tatigisoq tusagassiutinilu saqqummernermut sungiussisimasoq, KNR-imiit ataasinngormat apersorneqarnermini nalinginnaasumit tunuarsimaarneruvoq. Timini allatut qisuariartoq oqaluttuaraa sajuppoq qullililaarluni puigutuunngorsimallunilu. Siumup allattaaneraniit nikanarsagaalluni tiinganiarfigineqarnermini qanoq iliuusissaaleqisarsimavoq. Uanga qerisarnikuuvunga nalullugu sussanerlunga tupaqqallunga. Nikanarsagaalluni tiinganiarfigitinnerup nalaani inuit amerlasuut sukkasuumik naapertuilluartumik iliuuseqapallassinnaannginnerat nalinginnaasoq Inuk Poorup Bangip nassuiarpaa. Nikanarsagaasullu ingerlaannartumik oqartussanut allanulluunniit oqaatiginnissinnaannginnerat peqqutissaqarluarpoq. Ikiortissaqanngitsutut, saaffissaqanngitsutut misigisimaneq taanna annertoorujorujussuarmik, taavalu soorlu kanngusunnerujorujussuaq imminullu pisuutinneq annertoorujussuarmik pigineqartarpoq. Nikanarsaallutillu tiinganiartut unitsinneqassappata aqqutissat ilagaat killiliisinnaaneq. Inuillu killissaminnik qaangiiffigineqarlutik misigisimagunik oqaloqateqarnissaat pingaaruteqartoq tarnip pissusaanik ilisimasallip oqaatigaa. Taava soorlu qanoq killiliisoqarsinnaava sungiusarlugu taanna, soorlu una oqarutta qanoq isumaqarpa? Nunarsuaq tamakkerlugu, allaat innarluutillit, qanoq, nalunngilaa una isumaqarpoq tassa imaluunniit stop. Ila. Soorlu taanna ilikkarsinnaagaanniluunniit. Paatsuugassaannginnami. KNR-ip arnat qassiusut nunatsinni politikkikkut suliaqartut suliaqarsimasulluunniit allat aamma oqaloqatigai. Taakkua Nuummi partiit allaffeqarfiini pissutsit suiaassusermik aallaaveqartumik oqaaseqartarnerit pissusilersuutillu takussaagajuttut oqaluttuaraat. Siumumi nikassaalluni tiingaffiginninnerit nualluut coronavirus Henrik Fleischerillu partiimi inissisimaffia tamakkuupput nunatta siuttuanit Kim Kielsenimit piffissami kingullermi ullaaq manna tikillugu oqaaseqarfigineqanngitsut. Naalakkersuisullu siulittaasuat ajornartorsiorfinni nipaappallaarnerarlugu Atassutip siulittaasuanit isornartorsiorneqarpoq. Siumup allaffeqarfiani nikanarsaalluni tiinganiarnerit allattaanerup suliunnaarnerani kinguneqartoq nualluutip coronavirusip nunatsinnut angussinnaanerata innuttaasunit ernummatigineqarnera taavalu Siumut tunuliaqutaralugu aalisarnermut ataatsimiititaliami siulittaasup Henrik Fleischerip partiimi ilaasortaajunnaaraluarnera pillugu paatsiveerusimaarneqarpoq. Tassa tamakkuupput tusagassiorfinnit inuiaqatigiinnillu februaarimili ukkatarineqartut. Taakkuli Naalakkersuisut siulittaasuannit ullaaq manna tikillugu oqaaseqarfigineqannginneri Atassummiit isornartorsiorneqarpoq. Sorpassuit ataatsikkut nunatsinnut annertuumik sunniuteqartut pipput. Naak nunatta siuttua, naak nunatta qaffasinnerpaamik inissisimasua. Atassumik nalinginnaasumik pissuserinngilarput uagut taamannak nipangersimanarnermut tunngasuni akulerussuuttarneq, kisianni pissutissaqavissorpugut kiisami. Sivitsorpallaaqimmat innuttaasullu eqqissisimanngitsoqarmata eqqissisaasinnaanermut tunngasumik minnerpaannguamilluunniit Naalakkersuisut siulittaasuat avammut oqariartuuteqalaarsinnaasuuppat toqqoqqaannarani. Naalakkersuisut siulittaasuat pisussaaffimminik qimarratiginninneragaasoq Kim Kielsen oqaaseqartinniaraluaratsigu iluatsinngilarput. Tusagassiutinulli ualimut tallimat qaangernerani nalunaaruteqarpoq. Inunnut allanut innarliinnerit qanorluunniit ittut akuerineqarsinnaanngimmata aammalu qaqugumulluunniit akuerineqanngisaannartussaammata. Nutaarsiassanut naatsunut saaginnariarta. Kinamiissimaguit, Singaporemiissimaguit, Hongkongimiissimaguit, Japanimiissimaguit, Korea Kujallermiissimaguit, Iranimiissimaguit, Italiamiissimaguilluunniit taava ulluni 14-ini angerlarsimaannarit. Tunillaasortunik nappaalasoqarneranut ataatsimiititaliarsuaq nutaamik taama innersuussuteqarpoq. Suliffeqarfiit ilinniartoqarfiillu innersuussutitsinnik tapersersuinissaat kaammattuutigaarput nappaatip inuiaqatigiinni tuniluutilernissaa taamaalilluta pinngitsoortinniassagatsigu. Nunatta nakorsaanera Henrik L. Hansen tusagassiutinut nalunaarummi oqarpoq. Issersuaq kiisami soraarnialerunarpoq. Silaannaq kissartoq Kalaallit Nunaata Kujataanut sapaatip akunnerata naanerani angutissangatinneqarpoq. Nalinginnaasuusarporlu kingorna avannamut illuariartortarluni. Upernaleraangallu taamaattarpoq. Hanne Hartvig Nielsen taama oqarpoq. Ukioq manna nunatta issinnersuanut silaannaq nillertoq Canadap avannaanit umimmaat qeqertaanit kujammut Kalaallit Nunaata sineriaanut siaruaneratigut aamma naqitsinertuffik aalakkaasoq Canadap avannaaniittoq nalinginnaanngitsumik issinneranut pissutaavoq. Kangerlussuarmi marlunngornermi ullaakkut arfineq-marlunut 41,5-inik issippoq. Siornatigulli suli issinnerunikuuvoq, 1983-imi 47-nik issillarmat. Atassutip siulittaasorisimasaa Daniel Skifte 84-inik ukioqarluni toqukkut qimaguppoq. Inatsisartunut siulittaasuusimasoq aamma aningaasaqarnermut naalakkersuisuusimasoq Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip eqqaaniarpaa. Aliatsaatigisannik kalerrinneqarpunga, Inatsisartuni naalakkersuisunilu ilaasortaasimasoq Daniel Skifte toqukkut qimagussimasoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Daniel Skiftemut eqqaaniummini allappoq. Daniel Skifte timersoqatigiiffinni peqatigiiffilerinerup kattuffilerunerullu tungaatigut aallarneeqataasarlunilu siuarsaaqataasarnikuuvoq, soorlu nunatsinni sisorartartut peqatigiiffiat siullerpaaq NSP pilersitseqataaffigisimavaa. Aamma Sulorartartut Kattuffiata pilersinneqarnerani suleqataanikuulluni. Daniel Skifte Maniitsumi 1936-mi inunngorpoq, ilinniartitsisutullu ilinniagaqarluni. Atuarfinni pisortatut aamma Nuummi atuarfeqarnermut ingerlatsivimmi pisortatut ukiorpaalunni sulilluni. Daniel Skifte ukiorpassuarni inuiaqatigiinnut sullississuarsimanini pillugit Namminersorlutik Oqartussat nersornaasiuttagaanik nersornaamik kuultiusumik 2015-imi saqqummiulerneqarpoq. Italiami coronavirusimik tunillaassuineq akiorniarlugu atuarfiit ilisimatusarfiillu matugallarniarlugit Italiami ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfik aalajangertoq Italiami aviisit arlaqartut ullumi allaatigaat. Sulili tassunga killittoqanngitsoq ilinniartitaanermut naalakkersuisoq erseqqissaavoq. Nessuna decisione sulla scuola. Atuarfiit pillugit taama aalajangiisoqanngilaq, atuarfiit matuneqanngillat. Italiami atuarfiit nualluutip tuniluunnera peqqutigalugu matuneqartariaqarnersut ilisimasalinnut nalilersoqquarput. Tyrkiap avannaatigoorlutik qimaasorpassuit ukua Bulgariamukarniaraluartut uteqquneqarput. Bunları bize bırakmayın. Bu taraf polis. Bulgariamiut iseqqunngilaatigut, Bulgariamut isernissamut akitsuummik akileereeraluarpugut utertippaatigulli. Grækenlandimut maanngaluunniit iseqqunngilaatigut, nerisassaqanngilagut, sussaqanngilagut, meeqqallu kaapput. Tyrkiami præsidentip Recep Tayyip Erdoganip nunap killeqarfianik Europamut ammaassinerata kingunerisaanik qimaasorpassuit killeqarfinni katersuuffigisaanni eqqissiviilliornerit paatsiveerusimaarnerillu ulluni makkunani pipput. USA-mi præsidentimut qinersinissamut novembarimi pisussamut Trumpimut republikanerimeersumut kina Demokraatiniit unammillissanersoq ippassaq paasinarsivoq. USA-mimi naalagaaffiit naalagaaffeqatigiinnermut ilaasut 14-it piukkussaminnik ippassaq qinersipput aamma Super Tuesday-imik taaneqartumik. Tassani 77-inik ukiulik Joe Biden aamma 78-inik ukiulik Bernie Sanders unammipput. Joe Biden piukkunneqarnerpaajuvoq. Bernie Sandersili præsidentinngorniunnissamut Trumpimut unammillertooratarsinnaavoq. Taassumami Californiami Amerikami innuttaqarnerpaasumi qinerneqarnerpaanissani naatsorsuutigaa. Tokyomi Japanimi juulimi OL-ertoqarnissaa coronavirusi pissutigalugu unitsinneqassanngilaq. OL-ertoqarnissaanni ataqatigiissaarisup tamanna ullumi oqaatigaa. これはできるだけ早く決断したいと思いますけども。 OL-ernissap taamaatinneqarnissaanik eqqartuisoqanngilaq, soorlu oqaatigereeriga aaqqissuussinissap naammassineqarnissaa siunertaralugu isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu pilersaarusiussaagut. Pilersaarutit malillugit OL-ip ikumasua marsip 26-ani ikinneqassasoq OL-imik ataqatigiissaarisup aamma oqaatigaa. Qaqortumi sisorartartut peqatigiiffianni ukiuni arlaqartuni anguniakkat soorlu majuartaatitaarnissaq illuaraatitaarnissarlu piviusunngoraluttualerput. Apisaraluarlunili aput anorip tingittarmagu majuartaatip atorluarneqalersinnaanissaa sisorartartut utaqqilaaqqaartariaqassavaat. Sisupiloortartut sangusaartartullu majuartaatitaavat aajuna. Eqqannguaniipporlu aamma illuaraq sisorartartut isersimaarfigisarsinnaasaat. Majuartaatip atorluarneqalernissaanut aput kisimi amigaataaginnalerpoq. Tassa soorunami nuannaarpugut. Suleqatikkalu ippassaani oqarpugut nuannaritissaqalerpugut kisianni killeqarallarput aput amigaatigigatsigit. Tassa apisaraluarpoq kisianni sooruna aputeqarpallaanngilaq. Tassa piffissaq kingulleq avannerujussuartaratta, anereersuartaratta aput nakkartaraluartoq tingittaramiuk. Taamaalilluni periarfissaq killeqartorujussuanngoriataarluni sisaraatini sangusaartartut eqqarsaatigalugit. Qaqortumi sisorartartut peqatigiiffiat QSP majuartaamut illuaqqamut eqqaatalu nunagissarneranut 350.000 koruuninik aningaasartuuteqarsimavoq. Tamakkuupput ullumikkut Qanoruumi nutaarsiassaatigut, uagut silaissartitsisutsinnut Megan Hansenimut sanguinnariarta. Taassuma suli issersuup avannallu najuinnassaneraatigut tassuugu saqqummiutissavaa, unnussiorluarisi.